poze kestion, kouma li pe tap ek enn vwatir, se inposib, enn az de 22 an. J'ai vu ça vraiment grave, vraiment triste pour ça, mais alors, je pensais d'essayer d'aller à l'écoute, de voir, de taper des portes et avec l'État et aussi avec l'autorité, le ministère des Affaires étrangères, pour demander si je peux vraiment avoir quelque chose, donc, comme exhumation, pour savoir vraiment le cause du décès de mon fils. E mo bien remersie zot, sirtou mo mama, azordi. Mo bien fier ki mo'nn rann li fier, e mo kontigne rann li fier, pou ki enn zour mo resi vinn sa dimoun avek enn stati ki li pe le, parski li pa'nn resi ariv kot li'nn arive. Kot mo fami pa finansierman stab, me mo'nn resi arive. Si mwa mo'nn resi, zot si Bondie inn donn zot enn latet, li fonksionel latet la, be servi li e fer tou seki zot aspire, realiz tou zot bann rev. Sa inzeksion la, ki sa inn arive. Parski nou bebe ti bien, ti an bonn sante, ti tou. Ou premie zanfan ki laz? 9 an. 9 an. Wi. La, ou ti gagn garson? Mo ti gagn garson, mo pa ti pe tom ansint. Mo ti swiv enn tretman, mo tom ansint. E pou sa la osi, apre 9 an, kouma dir, mo tom ansint san okenn tretman. Mo priye boukou, mo ti anvi gagn okenn deziem zanfan, mo priye, mo misie, nou kretien. E kan nou priye, Bondie fer so mirak, mo tom ansint san okenn tretman, san nanye, normalman. Ena 30 an, mem mo viktim violans domestik, mem mo res kot mo boper. Pandan samdi, mo madam inn kour kiber deor, la li bwar, li tap mwa dan mo figir. Lizie, swa nene, swa labous. De fwa inn ariv, hein. Mo'nn oblize tienn protection order. Plito, se personn ki'nn fer anestezi avek mwa, li, li'nn inform mwa, pa pe trouv deziem bebe. Mo dir li, me kouma kapav pa pe trouv deziem bebe? Nou fek ekout batman leker pou bebe, ti ena de. E enn zour avan mo admet, plito zedi, kan mo vinn randevou, kan fer ekout, ti ena de. Me enn la kot inn ale, pa pe trouve. Nou rode, pa'nn trouve. E 2 an de sela, mo mari inn mor. Mo mari ti droge 27 bann ane. Mo'nn bien lite, 27 bann ane, mo'nn lite, lite ar li. Mo'nn, kouma dir, marye pou lemeyer, pou lepir, mo'nn tou pir la, mo'nn reste, reste, mo'nn aksepte ziska li mor. Mo'nn siporte ziska li mor, mo'nn fer so lanterman, li'nn ale tou. Aster kouma li'nn ale, aster mo garson ki pe pran rele. Mo garson nek trap mwa, bat mwa, maltret mwa, zour mwa, tou kalite zoure ki mo pa'nn tande zame. Lerla mo dir li, zame mo'nn tande sa bann kalite zoure la. Bat mwa ziska lor lari kout boutey. Ena boukou paran, yer mem, mo gagn enn paran ki telefonn mwa. Kot so zanfan, ke ena 8 an. Li'nn ariv staz kanser, dernie staz. E sa paran la pe panse ki mo kapav donn li delwil pou so tifi. Enn tifi de 27 an, porter despwar tou sa bann dimoun la, li difisil. Ok? E mo kone se enn konba ki, bon, mo'nn swazir pou fer li a vizaz dekouver. Li ase long, wi. Me li, mwa mem antan ki pasian, kone mo ena mo prop kondision medikal ki mo pe bizin toulezour fer fas a. Anmemtan, aport enn bann sertenn bagaz anplis ki porter despwar pou sa bann dimoun la, li pa fasil. Ki a 27 an, li vreman, vreman difisil. E alor ki nou ena enn Premie Minis ki kapav fer tou. Mo fer enn erer, bon, pou ladrog, se pou sa ki mo isi, pou 2 an. Mo ena sis zanfan. Mo lwin avek mo zanfan, avek mo mama. Sa li pou dir, mo lwin avek mo mama. Me, wi, mo sagrin, 2 ane mo pa kapav fer fet de mer avek zot. Mo mazinn zot boukou. Mo pran pasians, mo viv, sinpleman mo tann zot, mo trouv zot lor vizit, mo gagn kouraz par zot mem. Tou le kinzenn, zot vini, sakenn son tour vini. Zot vinn get mwa, mo telefonn zot, mo koz ar zot. Mo tann zot lavwa, dan enn fason, nou ge, me sinpleman zis nou mazinn nou lakaz, nou zanfan. Mo dir ninport kisannla ki pa fer bann betiz, ki bizin vinn dan prizon, vinn lwin avek zot zanfan, parski dimoman kan ou lwin avek ou zanfan, avek ou fami, li boukou, ou soufer defwa, parski li pa fasil. Il me dit non, allez faire un test de grossesse. Je suis partie au laboratoire, je suis partie faire le test, juste pour faire plaisir au médecin. Et une heure de temps après, on m'a appelée au laboratoire pour me dire que ce test était positif. Et moi, j'ai pas cru. J'ai dit non, c'est peut-être une erreur. Parce que pour moi, avoir un enfant, tomber enceinte, c'était du passé. Pour moi, c'était un choc. Je voulais même pas voir les résultats parce que c'était impossible. Comme je vous ai dit, moi, j'ai renoncé à tout ça, mais pour accepter, pour refaire, comme si revenir sur tout ce qu'on attendait depuis 10 ans, c'est difficile. Et à ce moment-là, je suis retournée à ma place, mais toujours en pensant, est-ce que c'est vrai ? Moi, je dis non, je dois faire une échographie pour être sûre. À ce moment-là, on a été voir un gynéco dans l'après-midi. Le jour même. Le jour même. Oui. Et il nous a dit, effectivement, il y a une grossesse, mais il n'y a pas de vie dedans. Ena plas kot li ale, bann la dir nou, se pa so nom artis sa, non. Se so nom mem ki asi. Non la inn bien tonbe tou. Wi, anfet, mo'nn pas 4 an avek José, depi mo ena 8 an, mo konn li, depi mo al atelie. Bizin dir limem ki'nn ed mwa, limem ki'nn fer mwa zwe saxo, anfet. E apre, pe zwe so linstriman, li mari sinbolik. E mo pa pans pou san saxo, non, wi. E sa fer mwa pans kot mo'nn koumanse, e saxo la fer mwa pans li osi. Ena boukou dimoun panse ki se akoz ou travay ki ou ti pe fer ki ou'nn perdi lavi. Non, mo pa pou met sa tou la lor lapirogravir, parski fer lapirogravir, parski pirogravir se enn metie bien nob. Mo finn perdi mo lizie, mwa, akoz diabet. Se diabet ki'nn fer mwa perdi mo lizie. Se lesik, mo konsomasion exse de sik. Apre, li eritye dan lafami kot mwa. Me pena nanye a fer avek pirogravir. Pirogravir, tou dimoun kapav fer. Biensir, si zot pran zot prekosion, me li pa sa ki ena bien. Parski, kouma mo dir, mo finn perdi lizie, wi, me mo pa perdi lavi. Ki zafer ki ed mwa avanse avek enn leta pozitif? Mo sir se mo lantouraz, mo lafami, mo bann zanfan, mo mama, ou konpran? Pou mwa, kan mo perdi lizie, mo ti kapav. Wi. Wi. Gro pete pa bon. Ti pete bon. Gro pete pa bon. Ti pete. Ti pete. Bon. I do medical clownery in SSRNH. What I do is I empower the kids by playing with them, by creating games and losing, and by giving them some control back on their life. In the hospital, the kids are not like in everyday life when they can play, when they can say, "No, I don't want to eat this," when they say and do whatever they want, and they can refuse to whatever they want. Here, if they need to get a shot, or if they need to give a blood sample, they must do this, even if it's painful. Bonjour, je m'appelle Sylviana. Mo ena 10 ans. Je n'aime pas rester à l'hôpital. Le clown aide-moi beaucoup. Je l'aime beaucoup trop. fer preske 2 zan depi sa disparision. E vwala, se pa fasil. E kan nou realiz tousala, la, ti bizin tourn otour de so 25 an. Mo bien kontan ki zordi mo pe gagn mo de zanfan. Telman mo kontan, mo pe kapav pe tranble. Lil Moris, nou ankor touzour enn koupab, parski nou zistis inn fer zot krwar ki nou koupab. Me nou pou kontign lager, nou pou amenn, tan ki nou kapav, nou pou amenn nou lalit, parski nou pa pou aksepte port sa la lor nou zepol, inshallah. Zour ki li pe dir nou sa la, sa, on va dire, li pe, on va dire, pe pran enn pwa, li pe met lor nou leker sa, enn ros li met lor nou. Enn desizion ki ladministrater inn pran, me nou, nou kontan lor sa zil la, nou viv bien. Li pena pitie. Li dir ar ou koumsa, sa gos pou Angle. Me mwa ki'nn pran nesans lor sa zil la, ki mo ete? Pou ki mo ete mwa? Sa ki mo anvi kone, ki repons ki pou rande. Mwa ki'nn pran nesans la, mo'nn viv konbien bann ane mo'nn viv la, e ki mo ete? Kouma to tret mwa koumsa? To isi, to enn bote de drwa de lom. Eski to pe pran lom kont? Ki nou vinn fer la, Moïse? Nou vinn lakaz mama la. Wi, ouver mo get enn kou. Kifer? Li tro tipti. Nou gard nou kase. Wi. Tro tipti. Apre? Ena dizef avek zot. Ki bizin fer? Nou bizin protez lanvironnman. Bien bon, mo piti. Ale, large, large dan lamer. Atann, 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 mo gete, ale. Large, les ale. Bien bon. Fer sa, madam Ezenn, bizin fer sa, madam Ezenn, pa bizin fer sa, sinon ou a gagn dezagreman. Dan lezan zordi napa bet, dan lezan zordi napa bet, dan lezan zordi napa marye, be la vini. Non, mo pou pa koz sa ditou. Mo pou pa koz sa ditou. Mo bien vinn sa, depi Legri, depi Fanfan, tou sa kamarad la, Nono Brabant. Parski nou finn al an Frans ansam, ler nou fini zwe tel plas. Nou al promne dan Dijon, dan lavil de Dijon. Nou tou al ansam. E ti donn nou larzan pou, mo dir, pa ti ena landrwa ki nou ti al manze. Al manze, apre rete. Donn nou larzan, nou manz kot nou kontan. Me la, kan nou manze la, parfwa nou tou al manz ansam dan enn restoran. Parfwa, mwa, Fanfan ek Nono Brabant, nou al dan enn restoran. Kasambo, sipa li amenn so tifi al dan enn restoran, koumsa. Me apre nou rezwenn leswar, parski nou ti res dan mem plas leswar. Sakenn ti ena so lasam. Ben, que voulez-vous, c'est la vie. Pase 2017, mo ti tir enn foto avek sa morso ki ti gagn medenn la. Me sa enn fwa la, avek bann otes tou. Me set fwa si, mo pa'nn res li al lor lapis, parski mo ti dan gradin, mo ti dan laplenn. Mo pa'nn resi al dan loz, me set fwa si, mo pa'nn resi. Bann-la pa'nn rekonet ou, sirman? Non, bann-la pa pe konn mwa, zot pa pe kone. Me si bann-la apel ou demin, dir... Wi, ok, pena problem. Wi, pena problem. Si bann-la kontakte mwa, mo pou ale, mo al get zot. Ankor, bann-la, zot bien kontan mwa laba, zot bien kontan kan mo tir foto la. Ou ti reysi zwe lekours dimans? Wi, mo ti zwe, mo ti zwe enn-at, mo ti zwe enn-at. Mo'nn met 100 roupi lor enn-at. Konbien ou'nn gagne? Mo'nn gagn 250. Ou ti sir li pou gagne? Wi, seval la li for, mo kone sa seval la. Me lane pase, zokey la osi ti gagn mem seval, e sa lane la osi, li'nn regagn ankor. Ou pa'nn reysi tir enn foto ek zokey sa fwa la? Pa'nn resi, samem le problem. Mo ti fer mo posib mem, me pa'nn resi mem. Mwa, mo apel Ghislaine. Mo res isi bien lontan. 10 an mo reste lor sa terin la. Pena delo, pena lalimier. Mo res dan nwar. Kan ena larzan, parfwa aste labouzi, kan pena, res dan marenwar. Mo'nn reste, mo'nn siporte, pena delo, pena lalimier, pena nanye, nou konpran. Me mo ti pov dan sa lemoman la. E anmemtan, enn problem inn arive, mo lakaz finn brile lamem. Mwa, pou lemoman, mo'nn resi gagn enn lakaz, mo satisfe lakaz la kouma li ete. Parski mo enn dimoun ki mo pov, mo pena lemwayin pou viv, me la pou lemoman, mo'nn gagn enn lakaz, li ena, li ase gran, mem mwa, mo pou trouv li bon pou mwa, parski li pe kasiet mwa soley, lapli. Mo sir ki mem lapli pe tonbe, delo pa pran pou li dan mo lakaz, mo pou dormi aswar, mo'nn mouye. Mo satisfe lakaz la, kouma li ete. Mo bien kontan lakaz la. Mo ti pe rod travay, mo pa ti pe gagne. E mo enn kamarad inn dir mwa ena travay Cat Malheureux pou netway pwason. Mo'nn vini, mo ti pe ezite inpe. Mo ti pe ezite inpe pou travay sa travay la. E mo'nn abitie. Problem, bann dimoun zalou mwa, koumadir mwa enn madam pou netway pwason, mo tousel. Ena boukou dimoun inn vini netway pwason, zot inn ale pou enn zour, de zour. Mwa, mo'nn travay isi 4 an edmi. Mo ankor an plas. Bann polisie vini, li dir mwa, papie pa travay nanye, ou bizin permi. Me mo pa pe vande, zis mo pe netwaye. Zot inn dir mwa, tir latab, met li lor gazon, mo pa gagn drwa gard otan gro latab lor lamer. Mo ti pe travay kanpman, Kalodine. Laba enn patron inn parti pou toultan. Pena travay, mo ena de zanfan, garson, tifi. Mo misie travay enn otel, zardinie. Enn de zafer mo aste pou mo bann zanfan. Mo debrouye inpe. Antouka, mo'nn bien pas mizer. Mo bizin atann mo enn vwazin akote. Apre, inn vinn reste, lerla inn koumans donn mwa delo par lans, mo ti pe ranpli. Sinon, mo bizin atann delo kan lapli tonbe, mo pou met barik, mo pou ramase, pou mo kapav servi pou mo bann zanfan, pou mo lav linz. Ek delo zis mo ti pe gagne pou bwar, parski li bien difisil pou fer tou sa travay la. Mo ti al travay enn zour, mo tifi Dipika ti lakaz, pa kone kouma dife inn pran dan lakaz, dife inn koumans flanbe partou, mo lavabo, vit, tou inn kraze. Zanfan la inn per parski li ti tousel, pa ti ena televizion nanye. Li'nn sorti dan sime, inn al kriye bann vwazin. Vwazin inn ed li, inn telefonn lapolis, lerla ponpie inn vini, inn tegn sa dife la, inn ale. Be, mo bann kamarad ti pe dir mwa, bizin fer demars pou mo gagn kas. Lerla, be, mwa, mo ti fek rant dan lizinn, mo dir, atansion, si mo absan lizinn, tir mwa. Mo pa'nn resi ale. Lerla, mo krwar ena vwazin inn fer konplent ar SOS Vilaz, ki mo bann zanfan pa al lekol. Lerla, mo'nn koumans gagn kontak avek SOS Vilaz. Mo'nn gagn boukou ed parti SOS Vilaz, kote manze, kote demars fer lekol. Bann la inn bien ed mwa, sinon zordi mo bann zanfan pa ti pou kapav al lekol. Quand je suis tombée enceinte, j'ai eu peur. Je savais pas comment dire à ma maman que j'étais enceinte. Du coup, je suis restée tranquille pendant 3 mois. C'est à 3 mois de grossesse que ma maman a su que j'étais enceinte. Et le papa, il était pas, il voulait pas. Il était pas prêt à avoir un enfant. Et du coup, même moi aussi, j'étais en lower six à l'époque. Mais je sais pas, j'ai toujours été contre l'avortement. Je me suis dit, je vais garder s'il le faut, si arrivé au terme de ma grossesse, je vois que je peux pas, au moins je peux faire adopter l'enfant, mais je voulais surtout pas avorter. Je suis très fière d'avoir pris la décision de ne pas avorter. Et même s'il faut retourner en arrière, je referai la même chose. Je referai le même choix de garder parce que j'ai une merveille. Même si elle est une petite peste, mais ça va. You see, You don't know what it means to me. Coucou, c'est moi Anya, j'ai 23 ans. Fer. Depi so mama mor, mo'nn pran li. Li res ek mwa. Depi konbien tan? So mama, 11 an, non? 11 an. Li ena enn ser, demi, avek de demi-frer. So papa kote? So papa pa pran li kont. So papa ankor la mem li. Papa la pa pran li kont. Ki dokter inn dir ki li gagne, Mike? An vre dir, li pa grandi. Eski ena enn non zot donn ou, oubien zot mem zot pa kone, kouma apel sa? Kouma apel sa? Ayo, mwa, mo bliye. Hein? Mwa, mo bliye. Sema, li al so randevou, li al tou. Me li pa grandi. Li bwar so bann medsinn tou. Ki medsinn? Mwa, me sa? Tiroxi. Zot inn explike zisteman kifer li pa grandi, ki'nn arive? Non, letan mo ti amenn li, dokter ti dir, on dir amenn li inpe tro tar. Zot dir ena pikir ki mete la, me letan mwa mo'nn amenn li, on dir inpe tro tar.